Emma 92-94 tap, þínu liði góð. Þú ætti stórkvæmt að framöfstu því, 30 og eitthvað steg og hvað hérna svona, hvernig fannst þér þessi leik? Mér fannst þú bara sýna mikla baráttu og ég bara mjög ánægð með. Með að vera fyrsti leikur tímabilsins þá er ég bara rosa spennt fyrir þessu tímabili og bara já, við lögðum allt í þetta. Mér varst þið alls ekki vera að liði í dag. Þá voru ákveðin skot sem þær voru bara að setja og bara á flottum tímapunkti á þeim. Og bara margir góðu leikmennir á þeim. Bara mjög gott lið. En mér fannst þið bara alls ekki vera að liði og þess vegna er ég bara spennt fyrir tímabili, sko. Já, þessi leikur svona auðlýsins að fyrst er hvernig þá var þetta leikurinn. Já. Og góður áhorfendur, naglbítur í endan, rosa tilþrif, mjög góð þarna. En þetta leikmaður hjá KR, ykkar, þið missið Hildi, hvað áhrif hefur það? Það hefur náttúrulega mikil áhrif, Hildi er náttúrulega mjög líki leikmaður í liðinu. Þannig að það að við spilum svona voru close leik og við hefum Hildi inni, ég sé það bara sem ljósa punkt, sko. Hildi er bara mjög stór leikmaður í liðinu okkar og bara mjög sátt að missa það svona. Og ég held hún, vonandi verður hún bara góð, þannig að ég veit ekki alveg hvernig staðan er á henni, en bara að vera spennandi að fá hana inn í þetta aftur, sko. Já, það er bara uppdatið núna, hérna, já, náttúrulega. Þið hafði verið saman í þessu tíma, stelpurnar, sömu stelpurnar, þið voruð eldri, þú ertu gott sumar með landsliðinu, Jóhann áttu gott sumar með landsliðinu. Þið voruð svona ósangjarn, mann eigi að þið hefði ekki náð að komast út fyrir þetta fyrir. Finnið þið fyrir pressunni og kröfunum sem á, gerðu þið meiri kröfur á okkur, eftir þess að þið verður reynslu meiri? Sko, nei, ekkert að jú, að sjálfsögðu, það vill maður alltaf vinna. En ég held að sé bara svolítið svona, ég held að sé bara spenningur fyrir við að fara upp. Ég held að sé með því, við erum allar bara heimastelpur, allar hérna frá Suðurlandinu, flestar, það eru tvær sem kom úr bænum og... Þeir vitið að þið hafi getun og til. Já, algjörlega og við erum með bara mjög flott og efnilega leikmenn, þannig að mér steyla bara spennandi tíma fyrir framundan. Þannig að kannski ekki endilega pressa en jú, veistu þetta, langar mann alltaf að vinna, sko. En ég held, við ættum upp, það er staðan og við erum bara, við erum kannski setjað sjálfst á bara fyrir að pressa á okkur, af því að við vitum, þú veist, hvað við getum. Frábært, það er gaman fylgjast með ykkur, aðeins í lokin, ég var vitna, sá ég að þið voru aðeins að púta þú og ennandi leikmaður KR. Já. Hvað var það? Já, bara í hita leiksins bara og svona, mér varst þetta ætti að vera ákveðin vill að þarna og eitthvað og það var bara í hita leiksins. Það er flott, bara gangi þér. Takk fyrir.